Praise the Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Glory to God. Ia o te pataro fatu nei vai mo le afiafi. I le whasawsaunga fo ia seo tātou watu mo ia le ngata fo i lea ia o lau mai moanga sa mua i le nei fo i a so tofi ia a o whapena fo i ona tātou ia i fo i tātou porkalame masani ia so tofi o vai ia so te jasi ia o le nei porkalame i o te roa ua Wa fo in esi na fia ia por kalame nei ia stofio vai te jasi ia o le tato joy meras lea ia o lo fa pena fo I ona mato nga lu ia tuai nei Melbourne Australia ia stofio vai te jasi
ia ai whaafitai le atua ia ona o le nei fo'i lao ma le nei ia wanoa mata mo fie. Ia leo fo'i o mawhaina tātou whesila wha'i ai fo'i lungo o te au ngaru le ea. Ia i le nei aso tofi ia o le aso ron tolu fo'i nei o le nei masina o iuni ia le nei fo'i tausanga i lua afe lua sipu maritasi. Ia vi ia le atua i le alofa ma le anga le lei o le tātou tua. Ia whapena fo'i na momori mai ei lo tō i fua manuia. Ia le ngata fo'i lea o so mātou wola vai vai le nei fo'i aso tofi. Ia wal whatau wino tātou Portalame. Ia te tonu fo'i ia o nasa. Ia ngai lo tātou watu nuku i tiute ma au mga nuenga. Ia o nisi le ua ma nava ngā nuenga o mis fo'i ele ma nava ngā nuenga. Ia ai whaafitai le loto i le atua le ngata i leo nei whanau fo'i i Iaonga. Ia o te loa ua amata fo'i na ngā solo atu i la tōle whale. Ia i le teni fo'i nei, ia ua whai fo'i lasi pisi lungo le awala. Ia ai whaafitai le atua. Ia ona o se amanoa le lei. Ona whaine tātou maua i le nei fo'i afiafi ia le maua lunga i le vi inga o le atua. E moni lava por kalame le tau umon fata tia i lea taimi ma lea taimi ia mai so le mai aso mai lava le aso fua se ta pa ia la stona ia ai ana le ai le atua o ia ua ia fatau wina ma a moia foi le malosi i o mātou tino e ngata foi lea ia o le ofisa tu tono tātou le tio ia lea ua mawhai ei o le fatau wina ia wai le ai lava se me mawhai ia pe ana le fina ngano le atua a moia le ola ma le malosi fatau nu mai por kalame ia a wase vi ingo le atua. Ia e nei la fiafi ia e whaatai atua ai i mamalu so tātou atunu. Ia o lātou foi o lea ua mawhai ona mafuta mai nei vaenga o le fiafi lungo o tātou le tio. Ia vi ia le atua. Ma lo le whaatoatoa, ma lo foi le ngā lue, ia ma lo le akofa i le ima fina ngā lo le atua. Praise God. Ia ai o le a whai tātou talo nei a fiafi a mata i tātou porkalami. Ia ona tātou whaasoa foi lea mo tātou tātou nei a fiafi. Ia i nai especially na fale nganga ia tau tōrua i foi lo nganga ia malawala au nei le ria le ngata foi lea ia o nai mafaufaunga mai la fionga lea tua ia e whapena ona tau tōrua ai lau tāmaninga ia mawhamarusia i foi lo tangata au nei lea tua ia vi ia la lea tua ia ai o le a mata tātou Portalame i se talo i le puia fiafi whataita mai a te oe mātou vi ia lava oe nei a fiafi whatai nei a vanua mata ngō fie ia le atua mātou i loa i le mwhainu whaititia le anganga whaafitai a te i mātou. Ia wā ana le ai oe le mwhainu whaatau wina. Moni lavo unga whaatatia Portalame na lau le kio ma le ala leo le atua. Ia ai o le mitutanga o mātou loto ona o oiwei au mea le ola. Oiwei au mea le malosi o whainu mātou o mai. Le ie lungo le kio nei vaenga o le fiafia whaatino o mātou tūte. Whaatino fōi ia ngā ruenga o umana e titofi ai mātou. Ia e au nai mga lue lungo le ala leo nei. Whamanuia o i Portalame le toi mera sa nei fiafi. Ia ngā fo nei Portalame ia i se taso lo matamata mai. Ia lava te vaenga o kilope o matamata mai ai maua mai ai o lo leo nei fiafi anga le lei oi ni mai kuanga lo watunu. Whamanuia fo i oi o lasi mea le a mātou tala noa ai. Se upu mai lau a fionga e whamalosi ai manu tawa i o mātou tangata. Ia ai fo i le vi inga mamawalunga i so vi inga ia awane ia te i mātou se vi inga. Pamia foi oi la la leo le ele ofen na vema ro atu al le o ya o le fatu nga ina male tu fatio nei Portalame na ia mata mo fia waso inga le tu pamia atu ya te la to ya ia oi tama foi le inga ya to ya un fo nei Portalame ya te abatu lava le inga man fata ya te oi a o le fata wa ayo matu tangata ya ia oi Yesu ona o lo fo mo lo wanga le lei amen amen ya ia le tu nei fiafi Samoa o te fia fo nei fiafi o te whaatalofa ma whilo i atu le mamalu so tātou watunu ia o pa anga tātou le tio ia o tātou fo o tino keriso ia po ai lava fo i se tangata ua whai ona mafuta mai lunga tātou wala leo nei fiafi ia ona o tātou Portalame ia so tofi o vai aso taitas ia o fia lava la ia le atu nuku nai e te au mau ai ma e alala ma papa au ai le mamalu ma ia lau telo so tātou watunu a faio e maua mai tātou Portalame nei o le Joineras ia stofio o aso taitas ia mātou te whaatalo whatu ia te oi i le whapelpelo tātou wani whaolo Yesu Keriso ia ono e paula walea o le swafa o mawhaiai o le whaatau nuu fo i nei Portalame ia ma whaatino ai fo i le nei fo i whaamaboi ia o nei Portalame Samoa o loo au natu nei Portalame i nei Melbourne Australia ia o aso tofi ia o wai aso taitasi
ia le mātou te ngalunua e tuai e whaawau ia le tātou por kalame lei o lo fa tino mai le aso mafua ia e pa ia lava la sproile ia i tono tato ofisa tu tono i au kilani ni sila ia ai o la stofi ia o le mātou te ngalunua e tuai ia manisi fo ia ai ngo le tua ia ai whaawau ia tātou por kalame lei ia mo se vi ingo le tua e le o se vi ingo mo le tangata ia ai ina ia mawalunga se vi ingo le tua ia i mea uma tātou te whaia nei la fiafi ia o te whaatalofa ma o whalofa atu ia whaawheroa ia te hoi le mamalu ma le paia o tātou watu nuu ia mai ai maunga te tele ia o maunga te tele ia o lātou fo i mātutua ia o i lātou fo i wa mata o na whaifo fo i le malosi wa le te tutusa le malosi ia mātou te whaatalofa atu mātou te whaawheroa ia te fo i atu o tau ia o nei tua asina sina o tātou watu nuu ia o maua mai ia nei por kalame nei fo ia stofi ia o le swafa lava leo Yesu Keriso ia mātou te ofo alofa atu ia te o tau na ona o le tapo inga fo i tapo inga mau ma le tapo inga mamanu na o loo tō tapo ia fo i mauta malawa ia whapena fo i o le tuki le mulipanga ia a o alo whaiva fo i alo matama whanau so tātou watanu ia i o lātou tiute ma whaiva alo whilima ia e masani ai i le aso ma le aso ia e whaatalofa atu fo i nei maenga o le afiafi i nai au na tutofi a le atua ia o i lātou fo i o loo whaafale le malu ia i to tonu e ka le sia pia se atu nuu pia se afi o anga o whapena o na tuai oe le atua e te au nai ia o te whaafeino i atu i atu oe ma lo le toa, ma lo le lo tele ma lo fo i le au na ma lo le anu lofa i le ni au tātou tutua i le fina ngalo le atua ia e tele lui tau tele fita ia iai fo i mea ua wapena o mea mai whaale tonu ia pei lama o le au whainga ruenga ia pei o le a moa fo i le mamafa tele o mea ia ma a mai e fo i le fisiri mia e fo i le e tangata o le lalo langi ma tangata o le atinu aleluia a o tei loa e whaafitailo o lo le atua ia ona o le ngā ruenga fita o lo fia ngai ma au na a le atua ia ma pito la au fo i o lo tātou tutu wai ma tātou ngā lue ia wa o tātou lava ia tātou te tutu i le wā o tangata ma le atua praise the Lord e whaatarofa to ela nei a fiafi o usoa au na o tala nei a Yesu Kristo hallelujah i le nei fo i maenga o le fiafi ia o tātou por kalame le nei o le toi meras ia au ngā fo nei por kalame toi mau fo i seisi wasi ma malosi ia ma mau e fo i seisi loto tele ma seisi fo i hallelujah malosi wha le anganga i o tātou loto ia tātou te tutu wai mo le fina ngalo le atua hallelujah ia le ngata foi lele foi whangaloina nei a fiafi tātou por kalame hallelujah ia le tino Keriso ia o tangata o le whaatuatua tangata tali tonu ma tangata o lo alo lofa i le atua aya praise the Lord hallelujah o ngai le se lava le fionga le atua pe mai ia whangau le nalolangi le foi whangau le atua ia o manino lava le upo le atua e leo ni upo se tangata ia a la fionga lava ia le atua o le fionga tu sa o le upo fo ia moni ma fa maori ia vai la e mata mai nei fiafi o se tangata alofa i le atua tangata fa atua ma tangata tali tonu i le atua ia o te fa alofa atu ia o ia o la tonu fo ia me te tali tonu i le atua pele ia aleluia ia fa alofa atu tatou por kalame ia te o i nei fiafi a tonu fo le au ngala mai mo mai nei po ia malau mafuta mai lungo tatou nei tio nei ia o le a maua fo i seisi mafo fo le lei mo fo i seisi manatu le lei mo fo i seisi la ngona le lei ia te oi ia e va be ai ona e fai se filinga e te talia ai e su Keriso e fai mali ma faola ia i lo langa glory to God ia le fai whangaroina nei fiafi ia ona i ia tau lo fa ata autoria i ai o mota ngasi hallelujah fa ata autoria fo i tau lo mota malawa i le faraefu ia le ngata fo i leo na pulua i tau whanga ia ona o mai o le tino ma tau te whaatalo whaatu ia o tau ia o te talo fo i le tātou por kalame por le toi mera si nei a piafi ia iai le mana o le whaamalo longa Keriso i lunga ia te o tau hallelujah batu fo i le file mu ia ma toi whaafo i sia le malosi i lou tangata ia e te au na ima whaonga ia su tutoi o lo wola ia ia la le tua le vai fo i whaangaroina tātou por kalame ia oi fo i se o papena o mau i no whanga fo i e o te o iai nei o ese i tanu malala ia o tono whare pui o nofo esea ia ona oni tūlanga fo i o le soifuanga nei ma le o langa nei praise God
ole portalame le hallelujah mo fa autuina ole joy medas ia pole mata upu ile oli aya praise the Lord o la ulu fo ile ma la fa malosi fo ile ya oi a e ui fa fitau hallelujah e ia se se ke mau ai se oli sanga tu mau e le fo se singa ke ma pose oli piko sili ya te oi ua nga o Yesu Keriso hallelujah a faila te ilo fa mau lalo ma e loa fo i mai le tua hallelujah ia o nga e la ngona ina la ia lea ole o lea kua i tono lo roto a foi fai na ta o ati na ia o fa pena no tato ia foi le nei o langa ia e ia na valo tali to luma se lau pasene lo tali to ni le tua lea o te au na ia ua na o lea tua na te mawhaia mea uma praise God ele mawhaia se ma loso stangata ele mawhaia se poto stangata e uma whaia kako kupe o le ale le nei o tama a inga Rale kelo kako lafu mangu mar kele foi o me panga hallelujah ya e manga mea e ma losio na ma mea praise God ai a o na ya ke riso te tonu ya te o pete mativa pete magoa o na ku ai ngata ya ilo ngata le ai na lo lang hallelujah e ya se mea subia le lofo ke riso i lunga ya te tato ya vi ia la le tua i le foi ya fiafi ya fa manu wina foi le swafa pa i o tato moli Fa'aholo Yesu Keriso ia nga luenga lama ia au na le atua ia o le taulongolongo o le upu le atua ia a le filifilinga praise God samo ai lo watu nupende o le medical sili le mawhai ngakai le mawhai se whai au mawhai e le mawhai se tangata o na whai o le suinga o le loto o se tangata hallelujah o le suinga lama ia o le loto hallelujah ia o le ngā luenga patino a le atua e a whai e te whaamawalalo ma e ta lia le upu le atua le fola atu ana au aura i telo te a faila te mata poto ma o tangata poto sa filinga hallelujah e ke ka lia ile upo le atu ko pomu ya te oi ma e fa maulalo ma e foki mai le tua praise God o ma e ba aila ia le i manuia o le tua praise God hallelujah ia e vi ia ina te fiafi ma pa manuina ile swafa pa ia tatu wali ola o Yesu Keriso ina ne fo ya fiafi ia patalo fatu ya gloria fiho amen ya se tina nei tele aina e lunga por kalame telo tem ya fa tai fo ile tua ya oi ya ilo fia te share my life nei fo por kalame ya nei fo yata hallelujah o almatu lunga le pena tfaila ya te lo la bolo ye se solo o manu ya ilo na loto ma fa ye fo yo ye fa mo fa mo ya ilo na loto nei por kalame fa tai gloria ya mole ma fa mai nei fo i va e mole fiafi ya le mate ilea ya fatalo fatu fatua ya Filomena Martini ale ya fataile mafutamai ne ya haleluya angale leile tua ya oil fatua ne ya fatai fo ibole haleluya mafuta mai ne ya filungo tatu por kalame ya o fai fo oil mafa manjanga ficha pua mwala haleluya bless you all ya fatalo fatu ya oil tahine tonga ne ya e anga le leile tua fa taile mafuta mai amen talo ile tua ye fa pena fo i ona yai ya le anga le leile tua ya professor meu e maua mai yai tatu por kalame fita pua moala ya may God bless you and your family hallelujah fa mai gloria fiu so i forma be la sunga ya fa taile fa mo yanga gloria ya e fa pe fo ne fiafi ya malo fo i so i forma ya oi ya male ainga ya yai le anga le leile tua ya fo ile file mua le tua ilo roto fatima awa ya praise God ya olo mai fo ina fa mo bianga por kalame ne fia ya e fa pe fo tato por kalame ya to ne fia fatima ya ile anga le leyo le tua ilo mai mwanga ne fia hallelujah sala le polu ya fa taimo fa mo bianga mai manbia haleluya au nanga pasta ya partaya oi fese meu e mai moma ya nei fiafi ya angale ya tu le tua ya oi ya fai fo nei por kalame fai fo i fa manos au i lo loto ya a tato ma futai fo i le nei fo i lua i tula ya por tato por kalame ole toi meras praise the Lord ya o nei ma toi Australia temile nei ya morsina fia fo yo le tato o fa longo ne fia ya o lo ya ya mato ne Victoria ile o Australia atoa ya o Melbourne lava po ne Victoria ile mele mato te ya o lesa ya ile lockdown mai le yaso ne te nei ile fitu aso ne yaso
Praise the Lord, ya o lea la o tu fa mau tinoa mai foi. Ya o lea o tu extend ia le lockdown le mo le si foi fitu aso. Hallelujah. Ai o mātou le pito nuku lea o te live atu ai ma lea o te tara noa atu ai. Ia taruai e tarua ona a mata fa mai le le. Ele ia ia ni te se mo mau e tolo le mātou te no foi po le nei foi tu ma lo mātou te ia. O mātou la i nei le me ta o Copen Valley i le ai le nei a te mātou. Ia ona nei le ta tala ai la ia le lockdown nei a te mātou. O lea la ua fri mātou te vine ia ua mawhai fo i la ona e mata tai awa onga. Ia ua mawhai fo i ona te fo i ia mātou e whaatino ia sauninga i mea lai mātou te manua ia. Ia o Melbourne lai ni vaenga o Lady City ma telo nisi fo i tu la fo i pito nuko Melbourne. Le mātou te no nofo ai. Ia o lea ua to extend ia leisi fo i fitu aso mo le lockdown ia. Ia e wha leo pisi la mātou te vine. Ia ona o lea e wale ai ia onga. Ia fatu a mata fo i la ia a onga i aso atai au. Ia nei fo i pito nuko le mātou te ia. Ia manisi fo i mea o le tu ia leta ue mo meo countryside. Ia ko ngu fo i e tele ang whaingoa ka koua sa mo ngu mamau ngu mai kua fo i praise God. Ia mea fo i ne pana ia ne mo fo i ngu mamau i hallelujah wha ale pisi fo i lele. Ia e whainga ka o ngā maunga ngai meo wha maa ia ai di ia le tua. Ole vaenga fo i ne pita siri na whaafitai e lo roto i le tua. Pano o ngā maka mai fo i ele i whaapea whatua o mai lor wha mai nei tau sanga nei ia. Ia leo ua agi le lua tau sanga. Hallelujah. Ia o whape ngā i le ngā tātou. Wa polo o awhaina i le lalo langi fo i lea i le nei fo i wha mai ia o le coronavirus. Ia e whaafitai lea tua. E leo a mea, o le araka ko mea mawhai sa moa. Pe anga saule ngai wha mai masui mai ai lea lofo o le tua ia te tātou. E lea ia se mea kako ke mawhai ia. Na whape saule ngai wha mai maka ofi ai lea lofo o le tua. Se mangua lewa kako le koe mafuka. Se mangua lewa ngai kako po kalame mo nefo inisi wa whape na o na whaina. So ai whaafitai lo roto i lea tua. Ia e leo a mea ngai wha mai ai ngā alu, pa koe sau, alu makau sau. Hallelujah. Ia ai leo mawhai o ngā sui ai lea lofo o lea tua ia pe ka. Ia e vi ia ai la lea tua ni fo ia fiafi. Wha manu wina i le swafo pa ia o lea tua. Ia o le wha maoni fo i o lea tua ni fo i pita nuku mātou te nofo ai ma mātou ngā lua ngā wai ia. Whaatai le mana o le toto ke riso. Ia o loo whape nā o ngā sausawina i fo i ia tangata Samoa e le ngā Samoa. Ia au telo tangata nuku o loo nofo i tono le fo i pito nuku mātou te ia. Ia e mātou te fia e whaatai a lea lofa ma leanga le leo lea tua. Ia ona o lana tau singa. Ia malanga pui puinga fo i ola o tangata o loo nofo le pito nuku. Ia e vi ia i lea tua. Ona i tala fia fo ia mo le nei fia i mātou. Ia ona o lea o le pōna nei. Ia o lea o le ata tala ai. Ia le lockdown i nei mele mātou te iai. Hallelujah. Ia o le ato e fo ia e whaatino e fo i ngā ruenga masan. Ia mātou ia e fo ia o ngā le whanau. Ia a tūlanga fo i tau ia ua a maka fo ia o ngā ati mai le manunu ia mātou. Praise the Lord. Ia te loa ia o iei fo nisi o Nipsila fo i. Ia te loa manunu ia se tātou o tunu i Nipsila netei. Ia e whapea nā fo i mātou nei Australia. Ia e whaatai lea tua o lo la ngona le mawhanawhana o le loto i te tonu. Ia ona o lea tua lea kako ki au ngā iai. Praise God. Hallelujah. Ia vi ia la lea tua nei e fiafi. O le tato por kalame o le toi mera sa ia. Te lo tele au teni wai masani sa mua ki nei por kalame tele o ele ngata o le stofi ia au tele fo ia o asolo mai asolo ngā nui mai ai. Nisi foki o le awhai ngā nuenga ia i lunga lawa tato wala leo nei. Ia e tau tua oe ma a mai fo i nei por kalame ina ia wha amarusia i lo loto o le mita upu le ori So we ngai e sele ta ua o le iai o le ori le tua te tonu o tātou loto. Ua o tala noa i le tā ua o le ori o le tua i o kako loko. Ia onga ua waka na ngona fo i ma ua ka maua o le mea mata maua mo ka maai e fo i o ka maka whakea ngā. E sele maa ngai o le iai o le ori o le tua i o kongu ia ke kako. Praise God. O le afo i nana whainga tāo mea e oko mai kako sabaringa. O le afo i le ma aki mai o whainga le ali o le lano langi le nei. Ai a o inga ngofo le ori lea o le tua i ko kongu i o tātou loko.
I fa fa ngo fi ai me wa me fa ngata wa fo i me ka ko wa ayaku hallelujah nisi kene ka ko ma fo fa we fa ngata ai ka te ofo nisi kene fo i hallelujah ka te aku i me ka ko ma fo fa we fa ngata fa tino ino ma fa ka mu ima o te aku ese fa ngo fi a onga ole vaenga le ole kasi le o me alofa le ngama ko ia a hallelujah a o foi langa mai oi le enga yoi mai ai tu tonu ya te ta praise ole lui tau foi la le mo ka ko e ngai la sau tu te tele ya ke ai anga al falawa mata mati ale e lengi male alisa ai a oi nga mo foi ole tu e ko mu lo loto hallelujah te ia la ke ai fa ko mi ba ya swato ai hallelujah ai po le ale ke lo o tau mafa para foi le ke lo tupe isi ke ni awang e fa se ina ta tau le kelo o tupe ma tama a inga yo ta tau a ai ale ai le o le langa ma fa no tele tupe ai misa o ke le foi o tupe misa ai inga telo tupe ma tama a inga de besi ai un mari hallelujah ke lo maftanga wa fa le ko wa maftanga wa ti mo sai un mari onga ole me ala ma te o tupe ai praise God ai a ho la nga ye ori ole ko ko yo ka ko a ia onga sa o lola ia lea ole tala to ina sa mo a put or no put is still praise the Lord ai why le nga ole ngai ko ya ki ka ko a hallelujah fa fa yo fi ai a onga ka ko kilo aku ile la lo la ngai ko me la ile la lo la ki amen e maka mo fi a me ku ba ka te ngai le tu mo ka ko a ia ai kisi ke mi fo ile ko le ale telo tupe hallelujah ele mafanya kelo kupe o mafau mafale leia ia mi ainga mangi mafutanga a o le kele foi fe mai vai aki o mea mane kele foi o le lu mara lo me ti tomo le la ia o ma o le malosi o le melo le tupe a hallelujah na a o lo nga masau le power melo le tupe a praise God ia ela kiki lo le kupe le stangata ia le fia a pe wa le fia muri le stangata a kele kupe le stangata aya ya wa fa yo fia ma jore no ko tsaka me la chele tupe a ai or ka o le ko yo ka ko hallelujah te fa mai la e ese pe ko ale o wa me ga tu tono lo fa ai te fa mai ko la o si lu tanga ga tono la ku ai sa ma a ora ka ko ki ma singa ko tswa o ai ai o ka ngo le ku e fa ye se ba venga o le ku ngai lo e tu tupu aba venga ga ko mai venga ai Samoa ia ele ma mi me kele kupu ni ba venga praise God ele ma mi me kele ya ka ko fa kupu o le tua fa ba venga e nga yoi ba venga o le ku ile na ia lo ka tuma la ia lo fa to tu a pera ki la se me ya te tato a fa ke fa ko ile tu e kupu aba venga si ka ma nga ya ti a hallelujah ele fuanga ba venga le fuanga nga yo le tu o ke kele ni me praise the Lord ya e vi ia la le tu le ya fiafi mata fo ia i lunga ole upenga te fai langi ma lunga fo i ole media hallelujah ya ele mata ole laro langi ai mata te fo ia i me olo tupu ma fia iso tatu wa tu ile nei bai tau ya ngisi fo ia me tate mata tu ai ya ma ngai ya mata ya ngisi fo ia ba ai nga waka maka kuai ya wa sa o tala ta mai ti wa too much ya wa wisia me fo ia la ngota ya fa no ia onga ola fonga ma upu wa la lafo ma mai tanga te lunga ole media ya hallelujah pe wa fa ngal Facebook fo ile wa lu ye lista ngata wa fa ngal fo ile wa fa ale poto lista ngata ko wa mi ngai lo lista ngata so no fo la ma ai fo ile onga o se au na wa o se au na le tuma praise the Lord onga wa ka mo fu kilo aku ngalo tupu tato watu wa maka na fesile ngia tangata ia o ba ngai fe au ye fight ya ona le na fe au ye fight praise God hallelujah ala ye ngala tupu la tunu ya ba ona ye uma tupu la tunu mo ko o wa uia ile tuma hallelujah o te lo ala ba ya uia o se fe au sa mo ala mo lo au mau ile la ile hallelujah every Samoan pastors around the world every Samoan minister around the world every Samoan reverend around the world hallelujah they do pray for our nation of Samoa o life faida na ko praise the Lord ai o ngala mentality for ile atangata ka ko as a human being praise the Lord
Te longa kilo mai lungo ole media o la fa poco angata ko ele mo mai me fai au lungo TV e fai sau lima nga ka fa pe na ia lo tali kongo lai ba ai hallelujah ai ole ma mai ia ai te lo lai o la fai da nga au na le tua i mea lai nga lu ia ai pe ka ko kele ba ai dai lungo ole media ka pe ka ko kele ba ai lungo Facebook o fai fa ko ma mai ka kalo fa kasi mo sa mo mo ko tali kongo sa la pa se le lo tali chong praise the Lord o lo ka kalo au na le tua mo sa mo. Hallelujah. I do pray. Hallelujah. I've seen in my Samoa. Hallelujah. Yes, I pray for our nation. Why? Because I love our nation. Okay, love for your back over Samoa. Ole loko for you au na le tu. Tinga ia ang wia le tu no Samoa. Praise the Lord. I chilo ngai la le fo le mo wa ai o ia i lungo le media. Hallelujah. Ya ela ngona fo le fa no praise God. Yai foi le ngona foi le ai e la ngona lo fa o pe o fisili mia po fer mele tu wa ai o na le tu ele ku kui i pa ki pe ku fer vai ma hallelujah we stand in a gap o lo sa ini mai le koi ka ku le ba hallelujah o lo ku la o na ile tu ile ba o ta ngata pa le tu anga ye ye ai ba ai ai ya mose hallelujah Ia masau nga lu se mai e pula fo mai sau mo se wa fai a bona ia le povi au lo mai foi isala ele ia ma se kala mo se fa pe mai ale di o ko la ia mo ko muri ya aloma o la ya aloma ma o ko ia ko ke muri mai ya o na le kasia ka la aya ale di so ai mai mo se wa fai isala ale di le povi au lo mai foi ala ya ale di a kasia ka la e kasia le ka ku de ba mo le atua ma Israel ma Mosea haleluya o le winga la le o la tala fa fitai e lo te au na le atua le nga mo o fa lo mo o ba ai fo okay lo fa fo au na la wa mo se au na praise God wa maka na fisini ngia le tu no po anga le ma aya e mo fa ya tu le fa le fo le tato portala ele ma fa au na le atua o suia lo ko tangata haleluya o le tatalo au na ma le abako le upa le tua ya filinga na ba ya o filinga lo tangata la na filinga haleluya ase lau pasene lo tachonuma po fe mo foi au na le tua fa na wala tunu alo mo tama fa na sa mo lo abue haleluya o ila towo ni fai fi au o se lau pasene lo ka ko munga la tatalo mo sa praise God la tatalo mo le tunu la ama pogi mo le tunu la fa no mo le atu no sa mo aya praise God e bana le au tira ya mo ba ai lu mo le vida hallelujah o ngi si kende ba ai mai lo ska ka foi le of mo le ska ka mai lo e support that fish out there fast ai mai lo of from bang mo ska ba e support that fish out there HRPT aya hallelujah ai ta ko ngal nga le fa aya praise God e mga o mia ako kukufa kas mai le mas ne foi au na le praise the Lord ya fa pele ya foi loko pan ni la ko na ele ya loko pa ko aki uma ngai no eu mai ku kufa kasi mau au na le tua hallelujah ka ko pe ave fa o ma fa kasi le tua praise the Lord so le ka o ala le foi le tato por na la mesa por le o le toi mena ia le ori o le ko yo tato loto o me o mai o ku kupu ele nga o ka ko ele nga o le la ta o ka tala o ka ko hallelujah Wia le la la mi tele la tobia ya atewa abatu swa mtalanga ne fe tatu pokala ya onga ka ko tu no me la mo taba ya hallelujah ake lo yo ya kuma la ku kupur ka ko wa ku ele ma se le ma da wi ola tala a nga mala ma fa le nga tanga tele wi mo me ya praise the Lord ya nga bo hala ma kupu e ye ma fu ango me yo ku kupu hallelujah nga la pe pesa ka ko wa ku o fa ba yo sa mo o le atua kilo mai le ku le wa ma ye ta ko mo sa bo mo le ku sa ma le fa ba hallelujah e la si mela ma o ma le tu mo ma nga o le ku e ko fo ya ku sa mo ya te ya e ku sa mo lo ma fa ba hallelujah o le ala ka ko te fa ka ni ma ka ko ba ma ai o ye le pa ki o le atu mai o le pa ki o le atu mai ai fa ye le do e ta hallelujah o le ma lo ba ka ta yo la la ku fa ya ko le atu mo le o ma fa mo la ma fo i mai le tu if you for au ngale atu ka kalo ile atu praise the Lord hallelujah if you ka ko ke kalo ile atu
Haleluya. Ya se kaimi, se kaimi o kako whakari se tātua ai. Lea ngai leo kukuwha kasi tātou. Praise the Lord. Hallelujah. So we ia la le tua nei fiafa. Ke foi la le ese fia yo roto i le tua leo ke au ai. Ale la ka wa ku nei fiafa. Ku sai mar tātou por kala me nei fiafa. Hallelujah. E kari le tua ka ko patano. Ele fa pe la fa ko mo le lo fa mai le tua ya ke ka ko. Hallelujah. God will answer our prayer. E la ngona ile mo ka ko le. A fa inga la ngona ile ko le o yo isala e. Hallelujah. Ile timing nga yai e ku pito. Ele ka ko se kana ele se angel fa no ile ko. Pe mai le ko ya mo se mo o la ngona. O i no le o yo lo. So se ka talo fo la so se o ina o ye ka ko ku. La la ngona ile ko le o yo sa mo. La la ngona ile ko ka talo la ia ka talo a o nga le tu le fa. Pa a ole me ka ko fo ya. E ka mo fa mo la lo ka ko. Hallelujah. Le kio fa mai tala le mo le nga fa ya e tangata le yo solo mo. If my people humble themselves, hallelujah. O isi la kai, hallelujah. Praise God. Pe fo ele wa, mo manga nga o tangata inga ia kuku mai fa au nga ia le bale. Hallelujah. Inga ia se fe la ko. Ai lo la ko fa mo la. A fa mo la lo o e o ka o e lo ni mo. Hallelujah. So ka o la. Le kuku fa ka so tangata au na le tua. Praise God. Hallelujah. O le ala mo aku au na le tua. Iko kongo ngai mea. Omo ore ngau inga ia mo se file mo sa mo. Praise God. Ma fua la o ba ia o tuksi la le o ko le fia fi ka ko ki fai tau. Hallelujah. O ma se ma na tu le fia. O ile pese la o ia la tau talanga le fia fi le ka ko ia ka ko join ne. Ia le o le tu le roto. Praise God. Que no ai le o le ko lo ko. Se e ke le ko le ne tu tu mai. Hallelujah. E ke mala le le fo ai. E ke no le wingo me tu tu mai. Ai le o le ko ya ke ka ko. So skama i mea e ngapa. Hallelujah. Ia stress a ko alo ka ko. So skama i mea ko mai. A maka lo fe me i tatou. Hallelujah. So se ka ngaka e fa le ngaka. Ai. La ka tawa ga i tanga ta fa le ngaka o se ku. Hallelujah. Ele ka kau ngai. Hallelujah. E o le fa ka yo se dia. O le ka fa le yes fa te inga le. O le fa ka yo so auto se dia. O le fa ka yo nga bo se mo se dia. E a fa le tingo tanga ta uma. Hallelujah. Ai ka kau wanga ye ka ngata fa ale nganga tu ko chaku. Hallelujah. Inga ia fai mo fio nga mau mai se kali mai de tu me ai a fai fa ale kingo u ta ngata u. Hallelujah. Ke lola o le umi fo inga fa kali o sa mo se kali o le. Hallelujah. O le ala wa maka ka ko wa ai. Wa maka nga fai le telo tupe. Wa fai le malos ai. Praise the Lord. Wa maka nga fai mai le sa ko ia sa o le si mai nga le se. Wa maka fai mai le sa ki o le pa ki sa o ai pa ki se. Ai te lo o la uluki fo ila kafi ke kusa ima ka ko por karan. Hallelujah. E yai lo pa ki lo fa mau la lo ile tu. Hallelujah. E tena ile bua le mea. Hallelujah. E yo lo ka e lo tanga to le malo, i ka yo le malo. Pa mau la lo ilu mo le ko mai ku fa ka si au ko ma le tu. Ila mi ko le tu. Hallelujah. E tena ile ku ka yo le mea. Praise God. Aisha, daga lai e sa ili mai le ko tanga ka lo fa mau na. Lava ai mai le tua i ka e lo fa mau la lalo i lungo le tua. O lai kilo mai ke fa mau la lalo tangata. O lava ai mai le tua pe ta mo ka ka mo ke fa bai le tua. Praise God. Hallelujah. Ala ma mai ala ye fu ina ni fa sa mo ma ta tu tan do. Inga ia mala ta tu fa tai cristiano. Hallelujah. Fa tai ngai ka le sia. Wa ku ngai ka le sia. Wa ku ngai au cristiano au fa lotu sia. Hallelujah. Langa ka ku tele mga nga o sa mo fa fononga. A sa mo fa vai le tu amen. Mga ya la yo ne ya fi marta tu tan nga ne fu fa sa mo. Hallelujah. O lo ko ako o ta ko ni ya mang ya sa mo. Hallelujah. O tele mga o fo e fi ka wa. O tele mga fi mai ba ya in ta tu lo tu. Hallelujah. Ai ba ai la ye te ni wa ba ka si ni ya wa na fa au na fa. Te ya au fa lo. Hallelujah. Amen. Ame au ko ngale tu la fa. Praise God. Ele ma fai ka ko ngia vai au no aku so au mea ma no. Hallelujah. Ai. E ia ma ko pikola au le fai. Ore ta talo ile ku. Ma va ku le upo le ku. Inga ia i loa fo i tanga tale ambio tonu le tu mala ko ku muri le ambio ko le ku. A ho la nga ngu fa kasi nei. Praise God. O fai mo fi ia na ia. O nga mo le fo. O le kele ku ku i me tonu so ta so tu. A ole.
O kosia e soto le la tan no le fiafili. O se fa malo si mo tato a ka ko yai ka ko kala me o le toileras praise God. Hallelujah. Ya ten o le tuai no loto ne fiafi. Patalo fatu ne fiafi ya se malama. Ya angi fiso ne fiafi ya patalo fatu ne fiafi. Ata foi le fatalo fatu la ona le tua le suma ya to atu la epa ya o lo fa pena foi ona mai mo mai ne fiafi tato ko kalame le fatalo fatu bila suma ne fiafi ya fa tai foi le mafuta mai aya praise God praise the Lord o le tusi la e soto o le soto e suma fitu ya le no fai ka fai po balu ala fai po suma le ono amen a foi nei mau e foi se fa malo si mo tato ne fiafi ya fa pena foi ona tato yai le tato por kalame le fiafi o le toileras aleluya o le mangai ai o le kala le amen il kala le i le kaua le mafai e tangata le o Yosua aleluya se ka ko kilo se me na kuku ai Mose ma makalaka ia ka ua i aleluya se ka ko ma ai foi o fele me sa wele muku le fa sanga ka uma ya Israel o nga ole tala le ta upule super fi man ko ka ko o le fa kwa o ese ma ya Israel mo e pito aleluya o le fa kwa o ese ma ya Israel mo e pito o le ala sa sa balinga Israel i kongo o sina aleluya ai fa ke ia Israel i le so fa yo la ko le muku le Amerika praise God le la ta to fa tau ya fi nei e mai ona o mai leo Amerika e tau ma Israel i refit ona fa yane leo Mose ya Yosua ina fifilia mo i tātou tangata tau fifilia mo tātou mo i tātou tangata tau te o e tau ma Amerika a wata ya o te tuai i le tumutumu o le mauma ma le to'o o le atua i le ulima ua fai fo'i i Yosua ua fai fo'i e Yosua fa pe ona fa yane ai Mose ya te ia e tau ma Amerika ua wae fo'i Mose o Arona ma ulo i le tumutumu o le mauma a se i lunga e Mose lona lima ona malo atu vai lea o Israel a tu i lalo lona lima aleluia ona malo ai lea o Amaleka tama mafali mo Mose ona la ave lea o le maa ma tu ai ona lalo ona ti ai lea o ia a Arona ma ulo ala ta ofi i lima i lunga o na lima o le tasi i le tu ma le tasi i le tu ua mau ai lona lima ina se ia ngoto le la aleluya ngai ai o le vae kale ia vai pa super top aka nga fa super top amen ka ka amaka i ka ko ka ruanga le fiaf o le kala le o le kaua nga fai e Yosua amen ai pe ko fa ya o le fakwa ese mai ala mo mai ya o ese mai Israel mai ko ai ku pit amen ai fa ipu mo mua nga mang i o ta o kula nga fa ipu e fitu o i fo i le nga mai ele mo kula ana ko testa i fo i le tua amen o le fesili la nga fa ya Israel ya Mose mai fa ipu e fitu mai le fesili ya Israel nga fa ya Mose ua ia i ka ko e ali o mo pele ya mana ko fisili ni ia fo ko fisili Israel mo fa ya Mose ko ia la ko yo mo pele ya hallelujah is the Lord among us or not te mai o ia ele ko ia ka ko pele ya okay Lord fisili le mo ko fisili ni fisili ya tangata sa boa ile kai mi ngai ngai ku por me o ia sa ko ia sa mo pele ya por me o ia ile ko ka ko mo pele ya Pista. O i foi la le nga fai ki o Israel nga mo fie fei. Me foi lang fa ko mo ye le tua ia Mose le me fa ele papa ya le a foi e ka le papa ya mapunga ma ye le ba. Ai o i la le fa i po ba. O i la le nga foi nga umar mele ai o so fa i lo Amerika ia Israel i o Amaleka. Amaleka o le grandson le o tangata le nei o Esau. E saule le uso ya popo le atalika ko inga le Isaac fa ngau ko inga le Isaac o Amaleka la e fa ngau mai le tangaka le Esau e kupunga mai na
kilo nei lava ai lu mi meno tsa o batu ya ko ila ya fi fo ni to kilo ka ko baba ai haleluya fe ku punga mai ya esa fe ku punga mai ya ko e o mai mai da o mai mai ile lai ngawai o apro abu ko sa o ma fanga na mai ya apro abu a leo ko fa sana ka amaleka ya Israel ai ai kilo la ya ile ngai mai kendi ma be ku ka ko ku o ile fa sana ka ko ku ele koe whaasanga tau mai nisi malo ese ya Samoa. O lea lamu koe whaasanga tau Samoa ia ya Samoa. O lea o koe whiika isi Samoa. O lea koe whiika isi ka ngaka, isi ka ika i Samoa, isi ka ika i Samoa. Ae, hallelujah. O Amaleka la, o le grandson o ka ngaka leo i o Esau. E whanga o mai ai Amaleka. Lea o koe o mai e koe a mai le kau. Praise the Lord. E koe si le kau a lea ya Israel. Ae. Lea o i kong wa lea mo mofu ia. Ya au sa you se sa sa amuni o le mo foi lu mau mai foi in mau o kanana le nga le foi mau wa ia ko se fulu foi le nga ma ka le ko mai o su ma e ai kana ai o mai foi mai o le chau ai le nga ko kongi ai o mo foi au amerika kongi e vai o fa nga na ke sini nga mau lu praise the Lord o le ve foi le o fo mo kilo ai foi ile mata o pule. Amen. Le tio ai vai. Hallelujah. Ma fa ngau mai e tau ina le Abraham. Ma fa ngau mai isa mai ma isa aku. Hallelujah. Le foi la ke ai eu fe ka wa ya fa ngau ya. Hallelujah. Fa ngau mai tau ata le yo. Hallelujah. E ko tinga le yo fa ngau mai akamu ya kaino ma apen. Hallelujah. Ma ko fa shop ya kaino lo ukso apen. Praise God. Mo fa lang fa ngau mai isa ako ya kamano ya ko ma isa. Hallelujah. Tapi anak ia kama ia isa lo so e ka kawa nga ia ka kawa nga ia se fe kama ina ma se fe ai e kawa nga ia ka fa o le haka Amaleka o le haka le tino le nei ai e ka kawa nga ia hallelujah ni fa nga o le tino e ka kawa foi nga ia ni fa nga o le mama la ko ia me foi nga le fe mai tana tus pa ia e fe ke nga ia le tino ma le nga e le ma foi nga fe ala fa ai praise God nga o me ai nga kuku ngai ile amakanga o le mai fia ngai atuai ai o le mangai ala o le mai nga lo te fia ba foi le ina fia fia ngai sai merka ko kana wanga foi le hallelujah o le fato nunga nga ave mose ya yo tsu o le feeling ka la ko ama me ai e mai tara tu spa ia wa halu mose lunga le mau ma ave ko ai e ko la le ai mangai o ko le a ka fe mai ne tu ko mose hallelujah asa mai mo se le ai e tua o la ko o le mea ai o mar ko te mai la o alu ya yo su e ka hallelujah ala wa alu mo se lu mo le mama wa alu mar ko le te mai la o si ni mo se lu mo si lu mar ko o le tua amen ai wa ko mo muri tua mai mama arona ma ulu ai hallelujah o ko fi so sangi ke lo le ba ngai ya ke lo o le mo tala le nga ma lo o la la winga nga lenga mau na role ko ma le kau amen o se popo yo su e kau o le o mi me kau ma ya yo su ko o le ka mai yo su nga mau ma lo sa mo ai le ai wai le nga lu e fa kasi le ia ka ma ke ko i ka ma lo yo su e kau e yo su ka wa ala ya lu mo se ka kalo i le tu amen wa lu mo se le mau nga la ya lu ka kalo o le ko ma u e mo se o le aka o le upu le tu o la declare e mose le authority le upo le tua o la declare e mose le power le upo le tua ala fa sanga yo su e ka le koma aya hallelujah o le fai mo fia la nga le ka roma mau le kuma na va nga sao pia fa fika o le nga ko i ko pomo le nga ya isala elu le ba hallelujah nga la ka yo su ka ala ya lu mose ka no la declare e mose le hallelujah te mai ole akau kala le ko e kau kala le authority e kau kala le power hallelujah e power nga ole bea la le power ma authority ma le ko le tua o la la kau yo su ala ka kala fa sanga mose i le tua o la si e lunga mose fa mai o ma ko o ma ku le se ko mose o ma tu la fonga le tu la fonga mose ai o la declare mose le authority le ko le tua I declare mose le power le ko le tua o la foi claim de mose le sa le mangu alo la le ko le tua hallelujah o le mangu alo la o yo su e ko le ele o se popo yo su e ka ele o se aka mai o yo su
ai o nga lue whakasi Yosua ma Mose ma ulo a. O pa kilo aku ulo ia ma haleluya. E pa ulo i lalo lipa Mose whaia inga. E mau kau whekuri aku la i o na wali i e tolu. Pa baku le maa wha ngofu ai Mose. Ai kukula ua kofu la ua mani limo Mose. E mai nga whaia se i o inga moko le la. Haleluya. Ke loa e sere maa ngai o me. Kau ke fiu e sui. E fiu e sui se ahongi. Se fofo me e kukupro kako waku. A whaia le kukupa akasi au na le atua maka ngata o le malo. Maka ngata lai e le kule. Haleluya. E lewa whainga sao le whawhita uli lea. Haleluya. Aisea. Ma whainga o whianga mamarkani. Wai. Lea ngai tau Yosua. Alai ka kalo Mose. Haleluya. E tau Yosua. Alai o mai isi kanaka whakua. Anu hua whakasi ma Mose. O le maa ngai ala ione. O lea lai e tau kiro. Kiro kangawa. E whawhianga mamalo. Na mangu malo lea ngasai ai lea. Praise the Lord. Na mangu malo lea ngasai ai lea kue o ia Yosua. Haleluya. Na mangu malo lea kua ngasai o ia Yosua. Lea kua whainga resai i a Mose ma kuro malo. Haleluya. O la lai sikiru. Haleluya. E Mose ko o le upo lea ko le upo lea tua. Matik lea e ka malo. Lea ka kalo matik lea lea. Haleluya. Le upo lea tua. Lea ka kalo ma. Haleluya. Ia Mose ma matik lea le power le authority le upo lea tua. O lea klei me ka malo le mangu malo. O lea klei me ka malo le sa o tonga. O lea klei me ka malo mangu wio lea kua le umanga. O umanga whaia. Praise God. O le kere lau taimi tato tiro kako wakumu kemini. E lea se manga onga lai kanaka sabo. O le mana onga lai kanaka sabo. Ia koe fo'i mai manguia. Ia koe wha fo'i mai lea kua manguia. Manguia ngā lako wa ai ei kei o kako kua. I le kemini nge. Ai kei loa kako sabo. E le ma whainga koe ristoa i lea kua mea ia. E a whai kako ke le kufa kasi. E a whai kako ke le loa wha mawala lalo i lumo le tua. Kau ke fiu lai ka talo i lea tua. Koe au mai le manguia. Haleluya. Koe whaafoi mai le manguia. Lea ngā mako wa ai o ngā manguia ai o i la kuku e kei o mako kua. E a whai kako ke le i lofa mawala lalo i lea tua. Haleluya. O le mangai ia aia. Haleluya. O le ko o le ngā abe Mose me mai le tua. O le ko oi e mai Mose. O oi o ngā chocho. Aia. O le upu oi. Le kua oi o ngā. Haleluya. O le upu oi iai le malosi. E iai le power la iai le authority. So se mea kau tala iai le upu. So se mea e whekalai iai le upu. E manguia. Le mangai ala i o le kore mai. Ngā ngā e mangai ei. Haleluya. O whai e tagata ni o Mose. Praise God. E le iku ua ngā i o sua e ana. Aswa ngā lenga whai atu lau tala. Ngai o kari tongu le le. O lai ka talo au ngā le atua. Moro kaku waku. Haleluya. Ese au ngā ngā ke lero ngā o ngā kua mua inga. Sa moa teimi le. Haleluya. O lai ka talo au ngā le atua. Haleluya. E declare. Ia le upo le akua i lunga ia Samoa. O lai ka talo au ngā le akua. E anga pongi au ngā le atua. Haleluya. I le manga ba le power upo le atua i lunga ia Samoa. Inga ia koe foki le manguia e kako waku. A whaia le whamona laro tangata. Paisalo. O le whainga kā ia koe ristoa e le akua manguia ia. Taia. O le maangai ai o le tusi a tau nome. E tolu sa fu. E upa suma reiba. Haleluya. Le lau whai kau akua ia le. O le kala le atua ngā whaia Israel. Haleluya. E mai o le tau nome tolu sa fu. Ia alfai upa suma reiba. Maangai ia le tau tu atoa. Ia a Mose o keimi ka ngale o whai tau ale la u. Aba kua ia whai upu lea e tātou te wawa ai e. Amen. E mai le kala lea kua ngā whaia Israel. O ke wala au i le langi ma le lano langi. I le aso lenge. E whai ma mori mau i ake o pou. O ku i ngā aku i o luma le ola ma le oti. O le manguia ma le mālaina. O le ni. Ia e fili i le ola. I ngā ia ola i oe a kua ma lau whangau. Aia. Praise the Lord. Le mangai ia o le kala lea tua le ngā whaia Israel. Aia. E le se mea ngā mga o i le kua ia Israel. E mai au kou i lofa mono lano mo kou fo'i mai. Fo'i mai ma o kou whangau. Amen. O ngā koe fo'i la ia leo le manguia ia tikoto. E mai na whai koe supa le ima le ngō whai kau a kuangi. E mai kala lea tua. E mai o ke wala au le langi ma le lano langi whai ma mori mau da ke o kou aso. O kui ngā kui o kou lumu. O kere i kua i au kafo, kere i kua i kua. Le o kua ko mua i o kou luma. Aleluia. O le ola, ma le oti.
malaya male manguia. Haleluya. Ke lo le mangai ya yo le mele ka kala ya ile tu sa. Haleluya. O lewa au mai le kua ya ka ko chamo. Le mele ka ko ke filfili ya. Wa mai le tu e luko ka ko ku. Leola, Maleoki, Malaya, Manguia. Ai fai mele kala le kua fa ya Israel. Filfili leola, ma ka we le kua ya Israel. Le mele manguia, e manguia leola. Ai filfili leola, e ke ola. Ai filfili leola, e manguia lo wa ku. Ai filfili leola, e manguia lo la ele. Ai filfili leola, e manguia o fa na. E lo le ma ngai yo le mele o ka ala ile tu ia I fa ma le Israel. Haleluya. Fai mai o ku yo luma. Au ai mori mau le langi male na lo langi le aso le ngai e mai le kua e mori mau le langi male na lo langi le aso le ngai o ke ku mai o luma ola maleoti malaya manguia haleluya alewa ka wa ke o Israel filifili le ola sa moro wa ku pele le la fia filingi haleluya o le wa mai le kona ba wa ka ku filifili ya praise ka o le hala ka ku megesi o le hala ka ku ko fai ko ai fai na ka no e dia ka o le wa mai le ko le ka ku filifili ya mai le ko filifili le ola Samoa filifili le ola Asia no fa ko filifili le ola le nga le ka ko ke pese fa vai Samoa ile tua a fa fa vai Samoa ile tua filifili la le ola Asia la nga pa wa le me nga fi ko au mai le ma bia le ko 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 ku Paulo le me ko ma bia yo ka ko la ile ele e Paulo le me ko ma bia ya ka ko fa e Paulo le me ko ma bia ka ko mano o le filifili le ola haleluya te pele ko filifili o ko ale ko ka ku ya ke o ko filifili le ola Asia la nga Paulo le me bia Samoa pe aka ko wa filifili le tua haleluya la la winga ke lo nga e ke lo la bia ke fa pe aka ko le bia Samoa o la bia Samoa ke lo bia la Paulo bia la Samoa bia le tino le nei au se bia fa le mama haleluya le le ala fa ka so out me le le ala fa ka mau I ka fa fi ka uli haleluya la ga ai tanga ko bia le kingo o fa pe la yo bia ya mai le tua haleluya pero mo bia fa le ngalo tanga haleluya fa yo fie mo mo se tali se force o se ta a ho mo bia fa le ngama mai o ya o le hakko ka ka ameleka ka ku punga mai ya esa haleluya o le hakko le tino le nei praise God so se ia la kero e ia lo se fa ka malo haleluya e fa le ngama o ka ka e fa le ngama o tanga o fa nga malo ka mai le ko ka yo mire yo praise God ke no e fa ka ana tau fa e kingo ko na ka umba e le nga mo se ka yo mibia te a fa e tau fa e kingo ko na ka umba haleluya e tau lo fa e kingo no mo viva o le pulea o le malo sin mera aya haleluya we not fight with people we not fight with men aya ka ko kelo ka matanaka o ia ka mala mala e tana e ka ba o matanaka o le ka ba o nganga mal isilio le po yumi o me ala le bangu ngi o la ya nganga fa la bilabe o la ngalo wenga ke mogi o la ngalo wenga nganga le anga le fa la bilabe lungo haleluya o ka ko malo lungo ka ko tuma ala me ka mo lo tana ka mo ita ka fa le nganga aya o kele ka ka fa ti mo ke ba ai o kele ka sa wala ko fa kalanga o su el malosi mga oras ka fa shop kile stamacha mga oras ka fa ani lo malosi le stamacha so o kele ka fa ti o fa ta fo ma e fiu la au na le tua e fiu ka ia fo la ma upo le e le upo le tua haleluya e depende ka ka la la fa lo mo e mai ka la le ko la fa ia ya Israel wo ku yo luma mele e le ku fa mai wo ku yo luma mele e kilo ai Israel mele o le ola ma le o me ia lua mai o le malaya haleluya male mabuya a le wo fa ya ku Israel tala le tu mai le ku Israel filifili le ola baba maka wa ile ku ya Israel Samoa haleluya to ke filifili a lo le ku e ko e fo I ma ya le mabuya e mabuya le o le ku le ka ko e mabuya le ka ko le ka ko ma mabuya na ma ke o ka ko pa e ko e fo I ma ya asia dangai online le ku o ka ko ku a wala ma ma kia na la mas haleluya e ala fa ka ko mo le ka praise God alo ese meu ka ko filifili ese eu ka ko la famua o ka ko pese fe mai wa maka na ave sai no ka ko famua fa fela ka ko fa fo ia mai ele ma foi ese malo sin ko au mai me e ga be uma sai ni lima e fa fela fa ko fa foi mai ka ko fa mo na lo ile tua aka ko filifili ile tua ele ko fa mai ele tua e aba ese ele ko sai mai ma maka na mai pule ka ko la ile ele haleluya filifili le ola e ko ya Israel filifili le ola
Ya mo fa ya ku sala el fili lola. La nga manguia yo ko ma ko fa. Praise God. Hallelujah. Aka ko walo lo fa la ya ka ko fa nga wi ku puma. Fili ka ko generation ma tua. Ako mo tanga sama ko fili lola. Sia. La nga umba ku ka ko. Hallelujah. Ai ya ku mau manguia le mo fa nga le ku puma. Sia wa tu pulanga le nga ima. Ai. Fili lola. Praise God. For it le. Hallelujah. Every person akai. Hallelujah. Mo le anga pongi matatalo kelo. Amen. Ila nga pongi la kau kala kuspaya. Ila nga pongi le umang ila nga pongi nga wa o le mo isala elu mero na pongi. Hallelujah. Le ke fa ka ko le ya o isala elu le ko. Afa ila ila kala le ko fa ya isala elu mero na pongi. Praise God. Yang pau walo le me ke no ese powerful mero na pongi. Hallelujah. Mafe mai le kala kuspaya. Now, if I won't why I see the amor for that's only the anointing that break the yoke. Now, if I won't why I see the amor for hallelujah. I don't call it perfect or say that I'm born. The way color left one. The little lady air and a bomb of the local young. Hallelujah. They don't have a pongy that could fire Israel, and a pongy could get yai, and a pongy could get misai, and a pongy could get yai. Hallelujah. Elo ang apongi nga ke mga oy kasi may ko ya Israel. Ole ngay ang apongi o ke loko ya. Hallelujah. Praise God. Ole ang apongi inga yang au siya yang mo kolonga. That's only the anointing can break the yoke. Hallelujah. Ba ay laga ko ang apongi fa ngi ke uharu dama. Langay ang apongi ako kawai bisa. Ang apongi ako fukuya. Ang apongi ako ya. Hallelujah. Afen may tala le ko nga fa ya Israel. Ele ole ngay ang apongi o ke loko ya. Ole anga pongi ia ngau sia amor polo. Ai lo anga pongi foi lega yo ko ku ai na mo lulunga ngai ai lo yo ko na ko ko ang ala anga pongi ko ya ngau sia ai na amor polo. Hallelujah. Fa mai lo kala Yesu ran fa ya Peter man au so. Wa ma ole anga pongi male ta chalo e said there is power in prayer. Hallelujah. Ai lo anga pongi e fe misa ya. E lo anga pongi fe tu ya ya. Ole anga pongi ya inga ia ka tanga ai mo kama. Ole anga pongi. A fa dai lo ma tanga se mo kama. Ele o mau ai sei uma lei. Hallelujah. O ngai me o tu ku ka kona ko. Si akira ka kona ko me fai. Hallelujah. Anga le tau tala e tu spaya. Hallelujah. Ma ngai ai o le o ko le tu. Ma ngai e fo le fiafi ne ya no ma ta fie. Ya ka ko kilo ya ida fio ngale tu. Ah. Hallelujah. Le fai mai da ku ai. Musi da tau tau. Fili do. Ela ia ma ngai ia o nga ma fili mose. E alu yo su e kau le kau. A fili le mose le ku. Pa wa no le me mo wa ida. E mo wa ida la e ma pusa no Israel. O le o ile ku. Amen. Fili le tu. E le fa ma kala ya yo su ma kau fa o kia. Hallelujah. Ameleka. O le ko kede. Para le mo lunga. Hallelujah. Para le poko ameleka ka. E le fa ma ta ile ku fa ko ida no aisea. Hallelujah. La fili Mose, ma fili Arona, ma fili Ulo, ma fili le tua. Hallelujah. Ai fai tawa ila ni ta oku akore. E mai o inganga. Ma tawa ka ma rone Mose fai ka blanga. Ai fai ngo ai le mea. Hallelujah. Jehovah Nisi. Hallelujah. Aya. E mai ya. O le akua Jehovah Nisi o Yehova o lo ka ngai. Hallelujah. The Lord is my banner. Ba ayo ya. Ma sisia ingare fuwa. Le fu o le mang malo ai sia le anga o le mea ka wai le ku le mea linga fa inga ka ko ko hallelujah anga ilo ya ile ku ya ka ko ko sometimes we find malo si ko ka ko ilo ka ko ka ko ilo mea ko ka ko lava ku ko tele ka mau ainga hallelujah ai so se ka wa ile ile ku fa ya inga praise God ai so se ka wa ya ile ku le mang malo ka wa ya ile ku to le ma ngai ya la fo ne fia fisa mo ka ko ya fo taso joy mera ne fia kako kara ngoa i mea le kako ke kilo e matu tuku tato watu hallelujah le fa ka ke mama ai mama ko ka wiso poko ngaka po ya se fo mi le umba Jesus is the answer o fa ka ko fa ka tali le ko te fa ka ko ke fa mo na lalo maka ko mo mai le ko hallelujah ka mo na lalo tanga ta umba o kai
Haleluya, ole malo. Haleluya. Afa maulano palmia, fa maulano le malo, fa maulano tanga tanga kelo, fa yo fie nga kari ole ko ia. Praise God. E ku fo au ngale tuma wai, fa yo fie nga rema. Fa yo fie nga fo wai, le nga fa maulano tanga ta uma. Hallelujah. If my people humble themselves. Hallelujah. Ya kalanga ale ku nga fai ya Solomon. Nga ile kala Solomon nga fai le tuma. Nga uma fai ka fai me Solomon ile ku. So se kai meu mai ai au aunga e mai ai ka kalong fo ye mga kuwa ye alofa mai pasang sanga mai ai se mai ka dia kuwa a fai fa mo la lo lo ku o lo mo la ko sa i ili mala ko ka kalo ma ba ai ma ni kese yo la ku wala le anga ko lu nga ka kala haleluya a fai fa mo la lo hallelujah repent amen mala ko sa ili seek God and pray and turn from their wicked ways. Hallelujah. Ele ia la sa ka ko ke kaloi. A ka ke nem faingo ese mai o ka ko wala le ana. La ka ko ke fia ngo fo yo ka ko wala le ana. E once ka ke lo fa mo la ka ko ese mai o ka ko wala le ana. So se kai le ka ko ke kalo ko se mele ko ke fa longo mai ia le la. Mo fa malo lo hinga ko lo ele. Hallelujah. Mo fa ma ngalo ko ngom sana. Hallelujah. Ko le ala ke lo fa ma ile mo mai ko le wa fia ka ko lo ele. E ma fa le ko nga fio ka ko lo ele pe fa ya fai fa mauna lalo ona tangata amen on ma ngai ngai fiafi e fia yo lo loto ne fo ya fiafi haleluya Samoa ya ya upu fo ya la tunu ele o ya la ata mo fai na pesta pa ole upo le ku ole upu ka ko ke ola mo o ka batu le upo le tu ala mo upo la ye le ola e mai kala le tu ma fai ya Mose haleluya fai ya Israel mo o ku wi ma yo ko luma le oki ma le ola Malaya manguia. Au leo ka wa filifili leola. Filifilian o le atua o yo leola. Amen. Aka ko manga nga ola ka restore ele ko mi uma. Ndia ka ko ke manga o. Ba ko fa fo i mai ka ko fongo. Ale filifili leola. Filifili le atua. Ba ke le filifili a lo le atua. Ko ke filifili a lo kupe. Ko ke filifili a lo ka mau ai. Ele ma se me ko fa fo i mai le atua. Hallelujah. O ai ka ka ye pasangka. O ka uma ia mo mai dalo le nga fa nga mai apela mo le ko ska wa haleluya o amaleka le o isi ku o le grandson o ko ingo Esau haleluya I will never fo inga maki nga le loko Esau do uso yako amen ai ko fa sio ke kai no uso amen haleluya fa nga mai isa ako fa nga mai ia isa mai te ka wa ia praise the Lord ele o mo se file mu fa nga mo file mu me te aka ko lo fili de ola o le atua amen aka ko filia le ola fa yo fia ko visto ele mo mangi lu mo ka ko ku haleluya sa mo wa tu nu le fia ka ko ye ka ko jo ne se nefia o le ka upu le ori le ka ko ka mo ye por kala me ne o fa ngor jo ne haleluya le ala utar wo ku ori o le atua le ko mo ro mo fa ye mo ka ko aku mo ma batu haleluya le upu le ola haleluya o le upu le ola le o tala tua Nanga Paulo le me mo le ke fa tsara le tuma fa ya Yeremia a o ha o wi ro manga pa ba ai ele ai ba se shoka ko e mala mala pa i manga ko le tua amen ai fa mo fia ngai do le ko ka ko manga e mai kala le tua ya Yeremia a o ha o wi ro manga ko ya ke ko o ke manga ko le manguia ai lo le mala haleluya ele o ma fa faula le tua e mala ya sabo ele o manga o le ku e mala ya sabo le no sabo e ona le ku haleluya fe o singa fe ngai no ka ko amale tu fa mai ile tu Samoa o la lai ona ile ku la no foundation lo Samoa o le ku e pa me le manga o ile ku ia ko i loa ka ko wa ku plan la no o ma ku wa ku plan ia la ku ona inga fa mai le haleluya ale wo mai ka ko wa ku plan o ka ko le manga na fa mai le o le tu praise the Lord awa ma ka ese me lo fa mai o le ala wa ma ka ku mai mo lu wi ma na ku o le ala me ka mo fai ko e fo i vai sa mo e lo fa vai oi o le atua fili le ola fili le atua le ki ofa mai kala ko ingo Joshua a o ha o malo ka haima haleluya nga fili yo ko le asonge ko ai ko ke au ya o ha mai malo ka haima ma ko ke fili lava e au ya yo ai nga lo Joshua pa wa no me ba ku ai lo e se fe lo nga fa ma malo ka haima a o ma ku ya eso e fo le ku nga ke la me haleluya e fa abai ile atua Samoa
Hallelujah. Awala me yu fa mai ka ko ko ke. O na me no peisa nga yen fa mai fa ko wanga ka. Se longa ku ku fa fita. Wa ka ko mga kualo. Bili nga be au au fa inga nunga. O na fa inga nunga. Ba ang fa inga nunga fa inga nunga. O ka talo i au man po. They seek God. Hallelujah. They pray for our nation. Hallelujah. O na anga pongi mo ka ko ku. O na ka talo mo ka ko ku. Ele o ka fa o ele o fo au na le tua. Hallelujah. Au na me ka mo fa ya ka ku. Praise the Lord. Kelo ia mga omia wa mga omia ngi arona mga omia ngi uro mga omia ngi haleluya mga omia ngi arona mga omia ngi uro mga omia ngi mose mga omia ngi yoshua mga omia ngi ngaka ya e bafa mau lalu mga omia se kabika mga omia ngi ngaka ya mata taku ile tua haleluya mga omia se karepo mga omia se yoshua haleluya e mga omia ngaka ya rofa ile tua mga omia ngi eseta haleluya o ngaka ya rofa ngi fifinga ya rofa ile tua praise God why Lenga aho ga kuku, pe mai no kara kuspoia, e ngaru rua fa kasi me uma, mole le leo e ano fa na teia. Praise God, aho lenga kuku, makako, makuku me uma ngaru rua tanga tau. Hallelujah. Aro fa itara jemile. O ese ka po ingo, ese ka ko uma kraka. Hallelujah. E o ai se o ka ko mu ele ka ko uma ele ko. Hallelujah. Ese tanto nungo fai ka ai me uma. Praise God. Orang ka ko ku ka ko re kasi le. Le ku nga maliu le ku ko fioma. Le ku nga le fai mai ai. Praise God. Ba nga ya la yo nga me nga le wo chu le fia. Por si lunga e mo se ko le. E mai le ku ya mo se ro ko se mai mo se. E ai le ku ko yo ko le. Hallelujah. Nanga kau kala le toto, kau kala le authority, kau kala le power. Hallelujah. E ai ala sisi me ala e le manga, la e le power, la e le upu. Hallelujah. La e le upu le tua. The authority is like ko le upu le tua. O le power like ko le upu le tua. Hallelujah. O le ala fi kau mai kana ko le power. Mai na ese tau me le pule, e le maro sta le pule. O le pule ma fai o le fai le anga mea. Hallelujah. Ai fai mai le kana tuspa a pule ya mi to power le pule fai mai le tua. E mau mai file mo le mu e mau mai le hoyo kanaka e mai le hoyo tanata e le ko e polo mai kanaka ma le pule e mai le ami to a pule ya mi to e ma puti ngale mu haleluya ma le upula le tua fa ko a mau ma kusanga ka ko tsamo e ka ko le upula le tua la le besi o me pa ko ma ai ora ko fai foi o ise ko e fao me ko pingo tsamo ma le upula le tua e mau ka ko ma kusanga sia le ngolo ya le authority o lo ya le power. Hallelujah. Ile upo le ku ngate mafaya. Hallelujah. O ma ko restore inga. Me umo am esea. Me ale mo oye sakangi me ka ko ku. Le ngol ki apolo. Hallelujah. Al sawa ngoi. Ele se me le sa sakangi fa. Me kala kus pa ia sakangi nga sawa ngoi. Fasioki ma fa umtia. Hallelujah. O me umma la me le umma mafaya le ku mo samo. Le wa maka sa sakangi ngoi. Hallelujah. Ane ni nika isia ku mo isi kanaka. Hallelujah. Aka ko ma nga ora to restore ba ma bia le. O tako a fili le tua pe fai mai le ko ya Israel le o ku yo ko luma le o ki ma le ola a le ya ma nguia a fili o ko le ola e ma nguia o ko ma ko fa amen ki ya le tua sa bon ge ya esi va en ale haleluya ba nga lo ngua i kusi le ka ko fai tawa nge e sokto aya ako ke le ki ngai ka se ka ya ka ko fili le tua e ga le ngau tala ai le tu se so te suma fa mai o le a tau yo mo ko ai fa lo mo ko o le sili ma ki nga alu se kai ni nga fia ya so ka wa yo suma ka le ma me la le umi nga ka wa yo suma o angi me ka wa ko fa ma e le ka ki nga haleluya yo suma ka wa e ka peka se fa wa ka wa le asia nga ka wa yo wa ka wa le amen a fili lo e mo se le ko a fili lo e arona le ko a fili lo e ulo le ko e alu la ta ka nga le fa ki ko nga do nga ba ka le ka haleluya alu ko nga ba ki ko o la e o ma le tu aya ya la le fe ma ye ta la le ko ya mo se i le so te suma fa pe suma fa o le a ka we o wa le ka wa mo ko ai fa lo mo ko a ko te le ki nga inga haleluya e ka chu ai fo ba ka ai ne so auto i le ko ka ko ku pe a ya fa pe ka we o por ka ko ai ale ai lo yo ba ka winga ka ako ma ai lo ye ese lo fa ngo me
Hallelujah. Ora si vaenga e se manga yo le au mai ilim ta upu au le tusila e soto sumar fit. Surround yourself with people of faith. Kami ala ngai fa ya inga so. Ora si seo ka ngata hang around wai dum tangata. Ora kana tu spa yor mo ngio lo kio o ko lo ke mo ngio lo la yo ko lo. Ai fia ke so ka ngata lai ka ko tala fa to tua ma fia lo tangata hang around ma tangata lai. Ai ma fa ngata ko upo le ola. E ola foi lo mangama. Ai a fai ke fia ke so ka ngata lai e lau ke kala manifest ma ye lo. Ora me foi langa impact ko ko ka ko le oki. E le ai se ola e mo e o. Ale e ke fili ya lo. Amen. Hallelujah. Pia fai se ka ngaka ya. E ke so ya. Hallelujah. Sa mo. Wa ka mo sa o ka ngaka e pia. Sa o ka ngaka e ke lingua. Sa o ka ngaka e tala no ya. Sa o ka ngaka aisa. Ana mo mo ka lo ki lo ko lo e mo fai mo ke sa ngaka ila mo. E mo fai nga. Hallelujah. Fale mai le sa ngaka ila mo. E mo fai nga ku nga mau le sa ngaka ila mo. Aisa. La nga ia le power. Le ke fai ma just pa ya. O le mo no le ki e o ko lo. E sawa le oki fa sio ke ngaka. Hallelujah. O le manongi foi o le ola e me fai ma ola ida ngama le ngaka. Hallelujah. Fa fe fe ka ola le ina sa mo me speak life. Hallelujah. Wa kele upu matanga, kele upu reanga, kele upu fai. O upu fe kuku le sa luma, le kai minga luma le media. E le ola isa ku, e le ola isa ngaka, e le mabuia isa ku. A ho o sa mo fa fa speak life. Hallelujah. A fa yo sa ke kari ko ina tua. Apa yo os ka ke lo speak life ka ko ku ma wi ka ko ku no la e wor ku e na lo sa mo yo ku e wor ku e na lo sa mo lo fie ma no si e wor ku e na lo sa mo lo fie ko ma yai hallelujah speak life ka ko ku aisha ana la ma wi le ola o ya ka ko ba aya kula na o ki sa mo ana ka ko kala ko lo e le se mo ngi ola la receive tanga hallelujah wa kele wa maka nga fa le ko mo nga ki sa ima wa fe fe ngi sta mata aisha nanga wa upole oki na mara piruma hallelujah sa mo hallelujah fa yo maka baka pa le chaya le porka ko porka we need to speak life mo ga wi sa mo na le la mo na ma ko le ola hallelujah aisha nanga amaka ho fa mo ma le la ko fa mai ma wi sa mo upole ko ka ba pe se upo yo na ida ku upo fa shock ida ku ma upo fa ko la lo ida tu ma upo fa le ama ida tu hallelujah we need to speak life ka ko tu hallelujah aisha nanga yele ma rosio upo e o ke le nganga o le sangata e fai ngai le loko o le sangata hallelujah wa yai ka wa hinga tangata uma sa moi a hinga uma tangata uma hallelujah praise God ale ka ko fai mai o le tua ya me tonu o ne kele fai mai ka ko hallelujah o le tua ya ma le tua ya o le tua ya lo fo le tua amen speak life surround yourself with people of faith amen ke no ye asa o kana ke ala ia o le malosi fo ngalo wola fale ama asa o kana ke kala wo ia o le malosi ngalo mai hallelujah e lo kana ta umma fie ka kala ya mi ton e lo kana ta umma fie speak life ya toy speak positive ya toy hallelujah asia danga fie nga ya ki mo male nganga a nga o mi ya ni kana ka au fale nganga o mi kana ka fale nganga ko mo ka ko Amin jangan terfak yang nganga ko mo ka ko bahima even our family hallelujah ora choi mera so ka upule upole hallelujah desi ba nga aska ora kala le merkala artis pa merkala yesu ele fango se kasi e fa tua ya tia aska peke ba ai le ko peke le ba ai merkala le ko ya to ma ia le ba ele ba ai man kan ko mo mai pe hallelujah peke kilo peke ma ai le ko peke le ba ai le ko e kan ko mo le le tua le ngon ka o pe fito ku sila e so tole ka fika le super fito ma fe mere sila le ai sala e lunga fa hallelujah o ya ke ka ko e le tua is the Lord among us or not o sili ya mosi se o me e o ya ke ka ko le tua hallelujah a fa ila ke sili ni se sili le ke pi nei hallelujah po ya ile po ya sa mo ma fe ku ku me le no ko ba ke i la ya ile tua hallelujah ashan mo na no le kali ba ile tua la ke pensa ka ko lo fa mo e mo fio sa e yesi kai o manga nga o ka ko to so ba ile tua ina se ko fa pa le ni ka ko me ye fai
Gisi kai mo mga o ka ngata ang may ko ilalo sa ikaw fa palen ye ka ko may fa please ka mo kukulo ka ngata ile tua aba ile ko ka ko ku haleluya au ka ko mo fa ang may lalo le ko sa ikaw fa palen ye ne fa ta tua tu haleluya ay ka ko le dola ho ile ko mai ile ko ya Israel filifili le ola e mo ko yo luma le ola ma le pule oi ai filifili le oki ya o le oki ande ke mo ai filifili malaya e ke malaya filifili le ola o le oki Amunya ko malaya. Pero sa mo. O kene mga oifi. O kene filia siro. O kene filia se mga se malaya. O ke filia leola. Ai sia, dango ke mga leola la fa. Ke mga yo mangia fa au malo ainga. Ke mga mangia na luenga. O ita na ku male muri mai. Haleluya ilalo la ka inga ya mangia tanga taya. Ala yo mga filia leola. Praise God. Le ngakala nga mangia ika timing. Langa fe bekara kuspoya. E kau Yehova. Haleluya. Yang aku pulanga. Saules ku pulanga. Ele yang ese ama buia yo le tua ya ka. Amen. Rejoice mera sine ne ya fisa mo. Haleluya. Amo ela ka tino ne ya fi. Ese lo bolo fo ka ku mo. Langa le yelo ai nga mo le sa mo o fa na sa mo. Akamu lo puke Samoa yo uso la yo ainga Samoa. Haleluya. Kalau fo ilea yesi solo ainga maka mengeya fiaf. Please. Ai keke ka ko upu. Ai upu ya kau ke mai luar media. Amai se upu yo lai nganga. Haleluya. Faila is nga ko lo ainga so uso so ko finge. Se kanga ka tau ya ilo tanga tsale ke maka mai po kala pe ile fiaf. Le wota watu ya choi. Awang ika ko fasiokian yang ngangon kalaka ika ko haleluya speak life ambai se upeo lai sa kalaka kau kala se upeo lai sa nganga haleluya praise God kau kala ka ko se upeo lai sa nganga elo ko fa ngo fia me mo tato mo tunu kelo ye sambo aka ko le lo fa mo na lo ile tu haleluya kelo le kali e mo kali ma ye ile ko kali ma ile ko kali le mo kali ma te mo fa alia ya Haleluya, ya Elia. No wa fefe Elia masola Elia o Isabela. Praise God. Pe mai nga, masau wale ku ile fa. Ele ya ile ku ile fa, masau le afi masau mafui. Haleluya. Ora kali le o kali ma ya ile ku pe ale lo tsanga tsa fa mo la lo ile tu. Aka ko le lo ko fo ile ku. Haleluya. Ka te mo musu le fo ile ku ma fi ile ku. Praise God. Haleluya. Le ku fa pe nga me. Praise the Lord. Aleo to watu ile fiafinya hii kusema kako portalan. Hallelujah. Wala lu ile ya yo ai ngo macam-macam ne ya fiaf. Hallelujah. Awangi ko amay lu ngani fam talanga bye-bye office naka. Please pray for our nation of Samoa. Kalau mo kako mo. Ele manga tatalo. Hallelujah. Awangi fa le ngai ngaka ko ang pong ya ko yang pong ya. Kalau mo kako mo. Hallelujah. Kako e kuku le ba. Amen. Our ia le sipaki, apostle le sipaki. Hallelujah. Our leaders they need prayer. Mga umia ka ikayo o le malo mala tunu. Atako bakalo. Uplifting. Hallelujah. E uge ko yang upu fa. Hallelujah. Dan ale upu ya lea. Lea le fa kele ai ga ko sala le tua. Ele mo moisa. Ele mo moise se solo le mo moise se mapsama. Ele mo moise file mu. Hallelujah. Kako tangata wa filfili eletwa kako kangaka wa hallelujah baba mai se inga kako change the way we talk hallelujah ele anga lunga le media Facebook on me esel ma ngaya fai wo fia inga kako ko ngekima so ka ya kwai wo fai wo fia kwai nga baku ya ye ni po kala me fa penen hallelujah abuse lo tato o ki fa ka ngai nga me sa tangi luma hallelujah kako ka talo ile tua nga ya au ngale media ngai mo fina ngalo le tua Haleluya. Awang ngai posting ele me nga leo mai luma. Takalo fe tukuma. Haleluya. Tangaka yale ori le atua. Tangaka ngai loko lang ko fa. Tangaka yale ori le atua. Tangaka na mau na ba. Tangaka yale ori le atua. Tangaka ngai lo foi fa ngai tukuma. Haleluya. Yang tahu aida speak life. Porkai kau kala ida, kau kala idola. Samoa ka mga miya Samoa leola.
I've seen in my oil wing and all a sample. You'll never be a sample, Tino. I only all of Fale and Namaka. Hallelujah. Mga hallelujah. They all Fale and Namaka. But take a matter, I'm not all of Fale and I'll tell you much. Praise God. They need Jesus in their life. Hallelujah. We need Jesus. Hallelujah. Even my son. I need Jesus in my life. Okay, mga amia Yesu. Okay, le mga ayang ese Yesu ma. Why? Langai kasi ale tu. Kero aolo ngan ese le ku ma oi. Hallelujah. So siya ku mu ay ang ese ma yai le ku. Fiu ka ko ko fight. Praise the Lord. But we need Jesus. Or fa bai na sa mo. O le ku. Hallelujah. E le se si me fa bai sa mo. Pa yo fia ngan ese ka mai le ku bai aro ba ko sa. Ang ese fo e provide le ku le ngaka. Ba a ho le kai ang ese ile ku ma ngaka. Ma ese ile ku ma sa ku. Hallelujah. Ele ko mo se file mu. Amen. Pa kanga le tua sa mo. Pa kanga le tua. Ola lu ile wa o sa ona le tua. Hallelujah. Ko te kalo mo ka ko ku okay. Sa ili le tua mo se ma mo sa mo. Hallelujah. Sa mo wa lo wa tu pa kanga le ona. Kanga. Ala fa ba Yesu ia le ko ia. Hallelujah. Ya Israel. Ile kusira te no me tol su ma le. Ko yo ko ruma le ona ma le. Oleh mahala ya mana manguia. Filfili. Alewo ko waku ya ko filfili le ola. Hallelujah. Lenga ko filfili le ola. E manguia yo ko fanga. Praise God. Tapi ngalu duit. Ore tebi ngelo ka ko makua. Ore invest ka ko ia ile manguia. Awaka ko fanga. E o mai fora ka ko fanga. Invest la ko te manguia. Ko fanga wala ko fanga. Hallelujah. Awang selfish ka ko. Ka ko ma fo fawa ka ko tebi ngai. How about our kids? How about our grandchildren? Hallelujah. Apa affaire si ku pulang ale ela mai mai. Wala me la ni manguia mai o mai. Hallelujah. Ayo tai bi ngai invest ka ko me ya. O mai la ko fanga. Invest la ko isime. O mai se wa ku pulang fanga. O fina ngalo ngau le ko ka ko. Ele o se kai me se ko ai na yo ka ko. Hallelujah. People they post things on Facebook. I love you Jesus. Fa kai le tua wa fa nga mai le upo le koya e kawa ka ku ya i na ye fai. Hallelujah. Ta ku lo ka nga kai le tua. Hallelujah. Ta ku lo ka nga kai le tua. Samoa ele ulangia le tua. Hallelujah. Ele ulangia le tua. Le ka ko ke o ngo ya. O le ku le sport la kapi. Ele se polo bori ele sport soka kiki yang i. O le ku pa ia. O le ku mamanu. Hallelujah. E alofa le tua ya Samoa. Aisha. E ngor fa abai yo ka ko Samoa. Hallelujah. On foundation Samoa o le tua. Hallelujah. Le wo ka waku Samoa. Wa manga o le ku ko fo Samoa long fa abai. E manga o le ka restore sa ele ku ma wia ya. E fa yo fie pe ha. Te afa mo lalo ka ko ngaka. If my people humble themselves. A fa mo lalo lo u. O e wo ka u e lo mo. Hallelujah. Fa tai au na le tua le ku. Praise God. Afkai foi wa. Eu yang alafo mai wa. Pe wa alafo mai lo hulo la au. Hallelujah. Dengan wenga au sabi. Hallelujah. I take it. Praise God. But God knows everything. Au le tua mana malama i uma. Hallelujah. Ya sa bolo wa tunu pele le fia. Ka ko por kala me nga por ka ko choi mera sa ko na yo ori. Ta upu le ori. Au ngi nga o ia le kia. Por le ori ngai lo. Ori me alofa le ngam ia. Ele ngalue mai fafole ori ngalue mai ko. Fia e ngaka i forima. Pa wano me ke yo fia. O me sei na foi mele se stato por kalame. Or fia. E pa wano me ke yo mo fia tanga. E yet is ngaka e fia. Na o forima. O forima foi ke yo le ko tanga. A ori. E ngaka ia e ro ngaka ori. Hallelujah. E fa pe a kele ku tanga ori la ia le. Hallelujah. E mo fai ka kele o tipi. Ai lo ia le ori sia. Na ore me sa mo ko pongo lo ori. Hallelujah. Me la nga fa longo ko ko. Por ya pe ke makiwa kele ya. Aya. No put or no put you still praise the Lord. Aya. Ai no le ori. Ia lo nga fa ya kala lo ko foi sa mo. Aya. E ko vai au sia so kele o me sa le me. God is good for my all the time. God is good all the time. Ya nga si sa ka me ko dai. Ko fa ya ko mo se fe au. God is good. Ya fe lo ko. Not this time.
God is always good. He always good. Hallelujah. Peke lei, peke manguia, peke esa kupe, peke esa kape o le pomu ngati se ngati fe wa yai. Hallelujah. Ai le kua. He always good. Ele se me fa penga not this time. Se longa foi wana lei ka all the time. Manguta all the time. Ele fa spobi all the time. Ai lo se mea. E koe fa yakura na wau ngale aku. God is good. Not this time. Why? Because of you. Because of me. Hallelujah. E loa o ngai fa ama losi mai fa ama o mi le tua. E le li liu le aku ma oi. Hallelujah. E ke le ma kipa. Tai le tua ne fia fisa moa. Ia o le kau longo o le upu. O le ngā lapa ia au na le tua. O le kau longo o le upu le tua. This is the truth. La fionga le tua. E le o le kamaka. A le o wa kua le upu le tua. La ngor ia le ia ana tomu. O kako fama sioma o le upu. Maingo kako o le upu. Hallelujah. A koe restore mai na mea uma la a me saka ni saka o yo kako wa ino kako ola. O te o le upu le kua. Ai mga umia swa malolonga o le upu. Ai mga umia swa salo konga o le upu. Hallelujah. Ai mga umia na manguia o le upu. Praise God. O mea uma o le upu le tua. Wai. E mea nganga le inga siki lunga mose le ko ole o le nako le upu le tua. Hallelujah. La yai le authority, la yai le power. E la yala se pule sili aku ngai le upu le tua. Amen. Mea ngai le inga whaiga tai tangata. Ma wha maura lalo. Hallelujah. La ngai a wako le upu mai le upu le mea ola. Praise God. Convict Lord. Hallelujah. E le leila le whai ifo wha maura lalo. A riska ngaka ngaka umbita. Mai lo matua. Hallelujah. Awa. O upu mai le mai kala Yesu. O uma o fa mama inga o ko le upu o ko kala kwa ya te o to. Hallelujah. Ele ya se sina le ka ko feni kai solo ka ko mi mika le fa ora kama. Hallelujah. Ale sili o fera mai ya ile le manguia le mai le upu le kwa. Ali o tingo tangata le upu le. Sawa ya Yesu, sawa ya lalo. Sau lalo le lego angelu, ke amai ma le lego angelu, sau lalo le lego tapata, ke amai ma le lego kanga. Ai sawa winga fa kasi ma polonga. Kanga kare ka uloa. Ngama ka nga Yesu o ka ko. Hallelujah. Ma fa ma kiba inga inga fa ma ulo inga ka ko. Ma fa ma ka nga inga, ngama sai lo kingo inga. Inga ye fa nga mo inga ka ko. Ma sa pe o ska ka ma inga ye fa ma lo inga ka ko. Hallelujah. Masa upo ska ka lai. Hallelujah. E hapo ngibia mabafa inga ia fa pe ngawa. O nga fa sa lo ko inga ka ko nga nga ke mo. Te manga. Se ko anga si ilunga upo le po. Declare upo le tua la lai le power of authority. O le sa ko nga uma le i. Hallelujah. Ya nga le nga fa go fia ka wa yo swa ka wa ma meneka. Amen. Ko ska wa ya nu ko ska wa ya inga ko ska wa. Ai tasel manga ba yo mai. Mien tangata fale nganga ele fai go fia ske nga ya kimo male nganga sa mo hallelujah ai a fale nganga tangata o kanga kanga ku mo ile tu hallelujah kanga ka fale nganga o nga ku wa ida no ko mo le tu ka ko wa ku sa mo hallelujah pai ngai lua ye ka ba ngai mo le fai nga malu o le pa ki e lo fa mo la no fo ile tu o nga che na ye le tu e sa wo kari o me ngai hallelujah. Mia ka ko fa mo na no ile tua. Amen. O le upu nga le ku mo ka ko fo ngeo sa pono so ke pati. Hallelujah. Ya e lo who you are in Christ. Ka ko no poi ka ko lu mo le tua. Hallelujah. Ka po e tanga tala ya ida nga le tua. Ea. E ka kalo mo sa ili ai au wa tsanga fo fa mo mo le. Yang mo ngio le ola yo ko poi dola. Ko mo ngio le oki lo o poi doki. Ia o tato por kalame ngal ka ko nera ska ye fia fisa mo. Hallelujah. Atai le tuen o olio le tu o tato roto. Atai fo ile tuen le ya no mata o fisa mo. Ita. Hallelujah. O le upuaya le tu nga tau no long. A o le filfilinga. Ia pe ngo fo ya pele o sinanga. Hallelujah. O filfilinga o menga nga ya oi. Praise God. Ai mga o yai filfili le ona. A ale ya. Ya mo mama o na le tu. Hallelujah. A le wo ka waku ya ke o e fina ngalo le tu mo so ka ko ku hallelujah fa tai au na le tua hallelujah ye fo I
nei fa la tonga fo yo ke ngalu ya pa ko yo lo le o lo ta talo au na mo so ka ko ku amen ya por kalami lo fa nga so le o ngalo ya I mātou au na le tua sa mo le tu no pele hallelujah a ko ke alo lo fa ka ko ku praise God ta talo fo I ta yo le malo ta yo le tu big star ma fai pule pale nia le au malo hallelujah e mga unia ka ko kufa kas we need to stand together hallelujah unity ka ko se mestas hallelujah ya ese lo ka ko munga ma hallelujah fa ko wanga ka ko fa ko wanga le tu pe ka fo ia ka ko sa dio se mabia ya fa tai le tu le fa sa mo mo le por kalame ka yo mo never no le fo stofi ya pe fo no fa ya tu nei awa uli ma nei ya tama tatu por kalame ya o nisi bae ngoro nei ya ma tu Australia ya te ye pe na ya fo pi tonu le ma tu te ya o na nei le ata talai pe ma ta ya o nga fa nau ya o nga e no ya ni ke so mo nei ya ma tu fa tai lo talo si o la ka kalo le ala inga ma wia ngai pi ko ma ko ke ai ele fa pe la ua fa au le tu ya ai o nga ole o poko fo ka ngata e pui lo la to fo choi fo malo lo ina o le uska ia fo ia o a fo ye o ka au ka ko uska I tu la fo amen ele nga ku la fo fo ye le ku la ka ko ai tu ka ku la fo ma lo le ko ke ko fo a fa mai fa le mas a fa mai ngo fo fa le ngo fo fa ya o le pui nga fo nga o le pola na nei ya o le ata tala ai ya ma to nei lo ngo vinga ya na ko fo ma ko fa sa ni mai I mea lai o fa ngai fa ia sa vinga ya sa fa por kalam ya ni si vai ngoi nei Melbourne Australia yo ko na to la tala to lo nei city ka kala ka malai ba lo kai malai ba lele ma sa isi ko o Melbourne ya o le a o e a foi le ko extend desi pit waso ya tatalo mai foi mo nei atu no talo foi mo so tato wa tunu bisa mo ba si foi o de sila ya ia ngale le o le tua ya soala pule inga o le malo tatu watu inga ia apai se malo I fa mai le tua ya ma se malo ya lo fa ma tau tanga tai le tua ai fa tai le tua le ya ona o le fo ya manoa ya le fo to si sila mai ya ona le o la wale malo si o sina ma sani ma nga lue ya tatu por kala ya le fo o sawi na wa fa tino ya le au nanga I le tua fia la vai Haleluya e au na ile tua ya ina fo yo nei fo ya la leo ya ono sa manoa lo mo sa manoa le upo le tua ya fa malo se fo tatu tangata ya a o tatu por kalame na le tu mira se ko ya stofi ya o ne ngalo ya che o lo ya ile tatu por kalame lo muli mai tua ya ki mai la au ma ki mai pe lo telefoni ya e te fa lo longo ai fo ile ya fi le upo fo la le tua ya na au na le o ta pena ya le fiafi mo le upo le tua ya e fa malo au e pe tatou o kena ka ko fa lo le fo le wala ngai ka sakangi haleluya o sa sakangi fa le anga ai o ka ko ka ko le anga ai me sakangi mo kele ba mo wa sa le upo le tua mai ko mo ka ko o fa lo ngai ka ko ka le upo le tua le anga le manga o sakangi maguia ka amen o le take la be ki apolo do ka ka fa fo al final ngalo le ku ele fa ya se oli mo ka ko ta mo o le ola fa va o le fo le tua mo ka ko so so na kala fa ko ka ko ma ka lia e su ke riso ka ko ke o le ola fa va haleluya ele fa ya se oli mo sa mo haleluya o le lui foi na le fia fi mo tatu ainga ya o fa ma lo sina mo tatu ya anga le tua haleluya ya sa mo ya sa fa fo yo na mat ma mai mo le fia fi mo tatu por kalame e fa mangalo mai fo ila o toko ona ai fo se upu pa o papa ma se ngana pa o pale lo fa fonga o le tau tamali i le nei fo ia fiafi lau silsila mai le mamalu ma tio sa mo lo ma futa mai ta fa fio le ke lo ia ai o se la mona le na wa batu le fiafi e fo I ma le upu le tua praise God lo ma bia ni mose ma bia a Roma ma ni ulo ma bia ni Yosua kai mi ngai haleluya ma bia tangata fa tua ma me kanaka ka kala dola ma me sa mo me yelo ma me sa mo kemi ele ko ma me kanaka ka kala fa bai amen uplift ka ko ku wa ka ko mai lunga sa mo te ko fa au fane le mamalo le ku te ko fa au fane le maka mo fio le tu lunga ya sa mo ko mo ta tu ya fa ma via
le atua ne fiafi Samoa i nyau whasapsaunga ta pena fo i mo vai ai mo le fiafi ya mes fo o tali na sua ma tau tanga nei fo po ya fa ma via le atua ya tatu toi fei lo e fo ya i le astofi i la solua le asau ya ona ngalo yo le astofi ma le solua ya wasona le mate ya i lungo tatu le jole Elohim Broadcasting Network ya tu sai ma tatu por klave ya upo le ola le solua ya tatu talo ile tua mole tuelo to sei fua ya e mes fo ese mata ola ina ia tatu fei lo ya i le fo ya so i le lo fo ma le le tua ya talo fa to ne fiafi ya sunga ya poasa osi ya amen o lo famamia mai ia whātai lau sunga, ia mō le upo le whamamianga, ia talo fo ia awani mamai whaunga, tai fo i lau loto mō le talo mō le atu atu, ia whamami atu le tua i lau sunga na leo tua whina ia lina e pa moale, ia aleluia, be strong for the Lord, whamalosi le ri, aleluia, ilo skemul whawai mai, si atari whananganga ia sunaia, ia aleluia, whatalo whatu lau sunga te akono, ia malo le alofa i le tua, ngata fo i leo sumatu a inga, ya whaatai mafuta mai ia ngata fo ilea ia pa ama masani o tato le tio a fina ya Rebecca ia aleluia ia keimi a ngei ia keimi o le a keimi o le pankeke keimi o le a pakatani e fo ilele po ai o lai kupa mai a lai whaisanga peki ni e kafi ia a sauro keimi o malu mungi e leko mga unia fo iangi a i mea ai rolo fo ilea mo tato ia a maua fo iala ia le ia po le po laua really mai po le peki kua ya sawa mare ke sainga i kua ya ai popola e li koko fo ya samo ya uma upu mai ya ame fa kai mare inga ile tu ya me fu ai mo tatu ya so ya ala fa i tatu po kala me se talo ne fia ya ona tatu tama ba ya ya tu fa tele ya tu tama fa tele lo le fa tele lo fa maoni le tu ala talo ya tu ne ya fia fi ma tu te mana tu sa mo so ma tu watu ele ma fa ina abe se yo ma tu loto ale le por alfa ina ta por ale tinga po ame o ya Samoa le tua matou te le tukua ila lo le tunu na matou fana na mai na matou te lo Samoa le tunu e fa bai ya toi au le au le mele o matou i lo ma ya toi le tu le fiafi nei o lo fina ngalo ia matou i lo te fo ya toi na e feta lai da fiafi nei o e kuminga yo matou luma le vai mai luma ya Samoa le ola ma le oti ma ko ke fili ai le ma lai ma le mangia ala upu le tua uma e feta lai le fiafi nei ia matou filifili o le ola aisea le ngata manguia mako ala ia matou whanau o loko ngā mai le seau matou prama ta mafa fai le tua pa mangalo mai fo ia se upu ma le tau tamali ia ngā pa ia ta o lo toto o lava le matou toi o te mangalo ai a tai fa mo lo watu no Samoa fa mo ia o ona o le matenga o sale bi o lo tu mo lo matou watu no hale le fa tai o lato loto fa tai o lato taimi pa tai le tu le melo au na fa ma release la fa unga release le poto ma la tamai talo le ia luga fa nga ma loia nga le te tai o le fasta nga le te tai o le HPP nga le le ia i le au ma to ma lo sa mo le tua ma to te ata talo mo i la to ma e nga te le o sapora le tua ia ma to ma la who we are in Christ hallelujah ma to i lo le tua hallelujah ia ma to i lo o na lo fa ya to le tua fa mo via o ya sa ko mau se ma lo le le tua e ma ta o ma to lo ana ya to fa tai lo upu le fia o Yesu pa mia fo ile dia ni Israela o le anga i mai mo por kalame o so mai anga le lego au ni mobile fa puta ma anga le lego ina fa ngal venga nei por lo so fa Yesu amen ya Samuel wa tu pele nei fia ya o tanto por kalame na pasta i tele ya i le fo ya fiafi ya mo le mafuta mai ma tina ma tu tato wa tu ya le ngata fo o na le tu ya fa ma via le tu Samoa i le nei fo i fiafi ya ngata fa unga neva ya so ya ma tu tali wa fo i tono o malu ya mes fo yo no fanga ya no fa pena ona fa tino ya ta ko inga ya o le o tala tato ya tatu avela ya le le inga ile tu thank you for your prayer hallelujah thank you for your time hallelujah in the name for your fiafi ya fa ma ya tu make up bless you all we love you Samoa we love you Jesus pastai ona so fa Yesu amen
Ia e feel mai lau nei loto. Ia e faia se loto mama.